Mandithathe ithuba ndibulise kubaphulaphuli beVukani FM. NdinguNtombozuko Matshamba, ndise-Stutterham eCumakala. Ndingumbhali wencwadi ezimbini, uMabuye Kwendeni, award-winning book. Incwadi yam yesibini, Inkanyezi, The Star, It's Empowering Young Minds. Ndingufounder ke we-Inkanyezi Matshamba Foundation ejongene kakhulu abantwana ne-community at large. Alright, ndiyava ke mhlambi kwalapha ke kwi-community uthagete kakhulu ke nabantu abatsha. Mhlambi ungathi ke ukuze ube kanti useka yonke lento kuye kwenzeka ntoni okanye zeziphi izinto oziqapheleyo apho kwi-community? Ndikhulele kuqala kwi-community eCape Town. Ndikhulele community apho ndibona kukhona usisi phaa eqokelela abantu abatsha bedansa, bekhensa every weekend. Umntana xa ebuya esikolweni uye practicing. So xa ndibuya ke ngoku apha ezilalini ndafumaniseka ukuba yeyi, ayikho into eyenziwayo ngabantwana apha ezilalini. Abantwana bahlala koo-my friend phaa bacela i-R1, ukwenza izituku. Kulapho ke ngoku kuvuke into abantwana batshaye bathini benze zonke into ezingekho semthethweni. Zama indlela yoba ndibaqokelele sibe ndawoninye, and ke ngoku isincedisile loo nto leyo. Abanye baye bafumana iigifti zabo, umntu ebengazazi uyakwazi ucula. Ngoku umntana uzibona ecula, abanye bengakwazi ujayiva. Benza bamanyana kwi-community, bonke bayazana, bonke bayayazi i-weakness kabani. So isincedisile kakhulu. Alright, nawe ke siyayazi bakhange usiyekele isakhono sakho, uye waqhubeka ngokubhala incwadi zade ke zambini. Ndicela ke usincokolele uthando lwakho lokubhala luqale njani? Uthando lwam lokuqala ubhala, ndibhala incwadi yam ethi Umabuye Kwendeni, eyingqokelela yemibongo. Bendibhala ke ngendlela endiziva ngayo. If ndifila sad ndiyabhala. Ukuba neko esenzekileyo ndiyabhala ngaso. Ndizawubukela iindaba kuthethwa ngento phaa, umntana walinyazwa, umntana wahlukunyezwa kanje nakanje. Izawuthi xa seyidlulile indisebenze ndindedwa laa nto. Thatha ipeni nephepha ndibhale. So ndibhala imibongo eyahlukeneyo phaa. Ndibhala nangam ke, ndabhala nge-background yam. Eminye imibongo ijonge kum. Kule nto yoba singasathembi bantu ngoku kweli xesha, uyazi ayixelela abani. So ndiye ndathemba iphepha nepeni. Ndabhala ke ngoku ndakhupha incwadi yam yokuqala ngo-2023 ethi Umabuye Kwendeni. Lena yesibini ke ngoku Inkanyezi, The Star, izalwa yifoundation le ndinayo yabantwana. Ngomane ndifumana ii-reports, abantwana nabazali kunegephu enkulu phakathi kwabo. Abazali ababa-understand abantwana beli xesha. So ndaqonda uba mandibe guide, it's a guide yona echaza uba umntana oyinkwenkwe umkhulisa kanjani, umntana oyintombazana umkhulisa kanjani, zithini ii-challenges zomntana oyintombazana, zithini ezomntana oyinkwenkwe. I-community yenza ntoni to support, because i-community nayo ine-role enkulu yoba le nto ndiyifundisa apha endlini, xa umntana ephuma ngapha kwegeyithi afike kusathethwa le nto nam bendiyithetha apha endlini. So iyasincedisa kakhulu. Nendlela zokwamkela i-rejection, because siye saqaphela into yoba xa sijonge ii-cases ezininzi ze-gender based violence isuka phaa kwi-rejection, abantu abafuna urejectwa. So xa sibafundisa abantu abancinci indlela yokwamkela i-rejection nendlela yorejektha, iyasincedisa kakhulu loo nto, ingawathoba amazinga ee-cases esinazo ze-gender based violence. Ziqhuba njani ke iincwadi zakho njengokuba ke uzikhuphile, and ngokomnqweno wakho nento okokuba kwenzeke ntoni and isapoti oyidingayo injani? Iincwadi ziqhuba kakuhle kakhulu. Umabuye Kwendeni uye wawina i-awards ngo-2024 and ne-department ibisapotile kakhulu. Xa kufika izinto kuvula ii-funds siya-aplaya, iincwadi zethu zathengwa ke ngoku. Kule yesibini ke ngoku yona ayoncwadi nje, ndinee-programs endifuna uziqhuba. Sendiqalile ke, ndine-date i-1 kaApril apho sine-event yabantu abatsha bonke, izawube ise-Forest Way apha eCumakala. Sesithi how to handle i-rejection, sifundisa abantu abatsha ukwamkela i-rejection. And ke laa date sibeke laa date yovalwa kwezikolo so that nabezikolo ezahlukeneyo abantwana bakwazi uba khona. Sawuqhubeka ke sithatha itopiki phaa sibe ne-event. Into endiye ndayiqaphela into yoba zinintsi ii-event zabantu abadala, how to heal, divorce healing, ontontoni zinintsi, but we don't have ezabantwana. So ke funa ke ngoku sifowukhase apha ebantwaneni, si-empowerish abantwana bathi befika kwesaa stage bangenzi iimpazamo esizenzileyo thina.
Alright. Unqonela into kokuba ke abantu abathi nabo banqonela ukuzifumana ezincwadi zakho benze ngoluphi na ke uhlobo? Iincwadi zam zisafumaneka iincwadi zam zifumaneka kumntu Matshamba kuFacebook, kuTikTok uzuko3210. Inamba yam ngu-078 235 700. Mandiphinde 078 235 700. Xa 006. Xa useKing uyayifumana Amathole Museum, iyafumaneka khona. Alright. Kakhulu ke sayinqonela kakhulu ke abantu bayifumane kuvakala ingathi ke iza kubaphilisa abanye iza kubomeleza especially ke abaqelele kuwe bangazukwazi ufika kweza programs uthetha ngazo. Kaba nje ukhuthaza umuntu omtsha naye onqonela into yoba siphuhle isakhono sakhe sokubhala okanye osanqonela ungena kule industry ukuyo. Into endikhuthazayo emntwini omtsha xa ebhala noba sijonge into yoba sibhala ngantoni, ilizwe ngoku lidinga ntoni, ngoba sekubhalwe kakhulu ngaphambili. So ufumaniseke uba into esizibhalayo ziyareleyitha kwezibhaliweyo ngaphambili. Ngoku kubalulekile into yoba yintoni edingekayo ngoku, abantu badinga ntoni, then sibhale ngezi zinto zi-relevant kwilaa nto zakwilizwe lethu, because sifuna iingcebiso. Sometimes omnye umntu xa esengxakini, kubalulekile nokubhala ke nge-experience yakho, ngoba xa ndisengxakini mna ndifuna uya elibrary ndijonge incwadi ezawuthetha ngale nto ndinengxaki yayo and futhi lo mntu waphuma njani kule nto. So ibalulekile loo nto uba ubhale ngezi zinto oyibonayo into yoba ziyadingeka apha kwilizwe lethu uMzantsi Afrika. And ke ngoku xa sibhala kubalulekile noba ungabhaleli inzuzo, because xa ubhalela inzuzo fika inzuzo uzawutyhafa. Bhala because ufuna ubhala, bhala because yi-gift yakho okanye yi-passion yakho le, ngoba xa zingathengwa ezi ncwadi uzawuyeka ubhala. Alright, kokugqibela nje ngubani ojonge kuye osele ephumelele ongumbhali nawe futhi unqwenela ufika kweli zinga akulo? Ukhona na? Hayi, akekho. Kule nto ngendlela endabhala ngayo mna zange ndimotiveyithwe ngumntu uba ndibhale. So akekho umntu endisithi hayi ndijonge kuyo kwicala lokubhala. Yavele yazenzekela into yokubhala. And uqala kwam ungabhali kuba ndisithi ndibhala incwadi, ndandikhuphela nje ii-feelings zam phantsi, ndavula iFacebook page, ndamane ndipowusta apha abantu bareleyithe. Kodwa hayi man, khupha incwadi, imibongo yakho izawubiwa. So ndaqala kanjalo. Alright. Kakhulu ke Zuko, masibulele ngexesha lakho, nathi ke siVukani FM sinqwenelela ke impumelelo ingakumbi apha ku-2026. Enkosi kakhulu bhuti, ndiyabulela. Right, mphulaphuli intombo Zuko Matshambe betshilo ke uyafumaneka nakuFacebook.